To maa di nyɛla binshaɣu din chɛ ti ni ti kali bini n nyɛ ka yuŋ kam ka ti yirina ti chɛri kamani zama maa zama maa ni ku chɛni maa kali maa ka ti chɛni ti yihili maa ti yi chɛni ti yihili ka labina n lahi labina yili maa n ti lahi yihi chihili maa ka labina n ŋɔ maa n ku nyɛ ti ku dirila ti maŋ chɛna yuŋ kam ka ti niŋdi li ti naai kani to amaa zama maa bi tooi yina amaa bini yina shɛm maa ŋɔ ti paɣaya ti paɣaya pam Naawuni zaŋ ti nyɛviya chaŋ yuŋ dali na ŋɔ na ti paɣaya. A yi yuli salo maa ti paɣi Naawuni pam Naawuni n-chɛ ka ti nyɛvili paai yuŋ ŋɔ maa. Di saha buɣim maa di chaŋ viɛnyɛliŋga pam. Paɣisara mini nachimba zaaha bɛ kul yimina. Ti chaŋ ti tooi buɣim maa n tiɛha bini chani maa n tiɛha buɣim maa labbu ka bi chani maa n tiɛha bi yɛn labila buɣim maa ka ti lahi labi nayili maa ka bi ti chɛ ti waligu n tiɛha ti paɣi Naawuni pam Naawuni ni zaŋ ti nyɛviya paai zuŋɔ dali ŋɔ maa ti paɣiya. Bɛ tola buɣim ka bɛ chaŋ ti zaŋ labi mɔri maa ni bɛ ni zaŋ labi gota ŋɔ ni ka bɛ chaŋ ŋɔ polo ka bɛ chaŋ Jɔhinaayili bɛ ku chaŋ Jɔhinaayili bɛ suba kom ka di naai ka bɛ kuri yiŋa.